madzodzora amene wanditu apa 29 June 2023. Alright, chiprogramu mbambande ichi kwani tukusani inuyo chakumana akuti kuti chaku Bloemfontein iko muliko bwanji kumeneko bambo ndi mai Maxwell usiku wanu kuenda bwa lero tikhati ukambirana nkhani yokhuzana ndi ma demonstrations amene akubwera pa 10 July 2024 kuyaka moto. Ndine Mr. Kangaude. Usiku wanu kutha bwanji ukuyenda bwanji abambo ndi amayi anyamata ndi asungwana okalamba ndi osauka nkhani ndi apa 10 tu nkhani ndi apa 10 programu ya good night. Alright, akuti usiku wabwino upite kwa ndani sister akuzike ulandirani usiku wabwino kumeneko usiku wabwino sowino upite kwa bambo ndi mayi chambalo echa ku Johannesburg komanso Alex Mitu ndi akazi wawo alandiresa amene usiku wabwino eti a good night kumeneko inu kuimba kumene kuti kwa Bomo Tawir kuti bwanji kumeneko kwa Bonnie Kalinto ma activist akuluakulu mudziko lathu la Malawi osati mangochi basi maserenari ngwerra kuti amene owanda kuti ati ma activist zazi akuti ayi ine ndi activist ati amalata atu amene safintra marata kumena. Oh yes. Hukumba bwanji ntumi mwewe weekend yako yakuyenda bwa andikudziwa kuti ambiri uri mutu abuli bwanji naso amene mmasatira maule pepana kuti tu kumeneko ndi ma draw eti kapena kuti kusintha kuna kuti konse ngati zosayenda afunika andangatitani poti tatani kani akuti lufe mukusokosa inu chinyimbo chose chimveka bwino eyayi selibuyile kodwa ilibuile kakhulu. And what's happening in this world of today? If you call one woman, they come in tens and dozens. You think I'm a bottle stop? You thinking I'm a bottle stop? Kayenza ukuthi woniyayenza kuyenza kuphi kwakhona uthi ngokuhleba kulobo ukuzibazela yikho esikubiza ngesikhiwa sithi artificial beauty kuyaphela lokho njalo I don't need a woman engizathi ngihamba naye behambe bengivukele ngani ngiyifile. I need the ugliest woman. Timothy kuchipho FM program yakhe ndi good night. Everywhere you are still listening in Mr.
Mr. Kangaule akatera makalo akwiya pamenepo ipasa moto itereka inu Limpopo 079858462 ayezika akuti koma Limpopo Chipugani bemweje we Chipugani bemweje ndachita Chipugani bemweje 10 July 2025 kuya kamoto kwa mbele kodi sikenya oh yes akuti papya nyumba sabakhala stoko tu etu hayi nu amene ndo Malawi ainake nda Malawi katundu amene ndo Malawi ndikwama apolisi ngati mwasowa kumene ya good night akuti namba yako ndi chani ndimo 0798584620 mawa tikhati kubwera ndi programu yakwererawo Mtinachaka wangu Hey, Stella, non credo che sai che la papella. Suona per la foto, stai dando già un anno, sai la che vieni da casa. Adesso quella, Mussolina, a una mailla per la settimana di San Benno, una roba in tabella, ti facciamo le riti, ti facciamo fare per preso, anche Kati mangaza, kati la kana come la che suga ngaka dipisa na liva ngani kati. Isa sipapise nyoni. Ah, sema wena ulele. Uyakhala kumbe uyateka. Ilibisa kale ngakhothisa idumete ngawe so. Hey, selibuyile. Kodwa ke selibuyile banenge kakhulu. And what's happening in this world of today? If you call one woman, they come in tens and dozens. Do you think I'm a bottle store? Kade ngibisa lo one limuchiyele likathi. Kayenzi kaya. Kayenza ukuthi wena uyayenza. Uyenza kuphi kwakhona? Uthi ngobuhle bakho lobo bokusibazela. Yikho esikubiza ngesikhiwa sithi artificial beauty. Kuyaphela lokho. Njalo I don't need a woman engizathi ngihamba laye nahambe bengibukele ngani ngiyifilm. I need the ugliest woman. Uyashakhe wethu upozele njengoba ethira kajive ibitshana. Endethela kuwa umesela sephezulu ayende ufeyino phela kunyora ama correction. Tambisa umuchete. Tukusani timene tikuchitira pa program amene ya good night kwina kulikonse kumene muri mukumvera ndi Limpopo FM ndi Mr. Kangaule DJ Mbambande uyu sazathazo ya ena nuru basi musegula mimba tu akuti ife timafuna tikhale DJ machansa yakutanu bwera ni muzampangeza u DJ ngati mukufuna sukulu yake ndimene Limpopo FM imasula ma DJ ibano kwasula ma DJ kwasula pa kuli bwanji ukumva bwanji nthu bimo kumamana koko Anitishina mzimbuzi kubarira abantu zitangiwe imbwa. Tikusani timene tikuchitira pano pa Limpopo FM kumemeza mtundu wa Malawi kuti kuna kuti pateni pano mtsungulire mwauza bale yanu kuna kuti pateni pano tikusintha boma lokuphali lizipita latiphera vice president wathu latiphera anthu ena 8 kutiphera kumazifusa kuna kuti inu munthu wakufa ndi ngozi apezeka opanda tayi bwa trouser yapita kwani Ugly woman. kodi anamuvula lamba yuninda
You are a reject. Kodi lamba anavuka yekha. Recognizing Akulu ndege imamuvula lamba malemu chachirima. Mafuso amalawa. someone very special. Amalawa ndi mafuso ochuluka kwambiri. By the name of Makamaka pa imfa ya vice president ndi anthu onse 8. I love Tili ndi mafunso. 1,000 reasons. Not because of what you are, but because of what I am when I am with you. But most of all, because chiziga cha Sara Murucha, indunu yabatwana, chipukani mweje. Yetu ndimati kuchitira pamene papa. Live. Anybody. Limpopo FM. Anewe. Hayi. Kuti ndawana wangu ndega. Chipukani mweje we. Chipukani Akuti koma rufeo inuyo rufeo asazathe mwamva inu. Ndithu ndimati kuchitira pano pa Limpopo FM program yake ndi program yokoma kwambiri imene ndikunena kuti ndi good night kuna kulikonse kumene muri mugone bwino eti. Akuti koma rufeo tiveko. Trust Strepsils to turn a sore throat around fast. Try Strepsils Intensive for up to 6 hours of relief from a painful and inflamed throat. Strepsils, own every moment. What is that? Ndithu ndimati kuchitira pano pa Limpopo FM. Kuchitira pamane papa titanepo kuyimba kwa sister Miracle Chi. Akuti kumwamba ndikoda kuisa ino. Yeah. Asolemana chipanda muli bwanji bambo wanga. Ndima kunyadirani neyo. Samene mwandipasa nyimbo zanu kuti ndizisewere mmawa pano ndikhala kusewera nyimbo zanu. Samene ndithu muli ndi nyimbo za uzimu kaya si za uzimu zitumizeni pa Limpopo FM. Wireless iyi ilibe mkhizi ilibe jealousy ata. Samene mwandipasa nyimbo zanu. Komanso samene mukufuna kubweretsa nyimbo zanu pa Limpopo FM. Ngati mukundifuna ine rufeyo ende mukufuna mundipeze kuti mundipase nambala nyimbo zanu. Nambala yake ndi 0603629142 imene ndi WhatsApp. Koma pa 0798584620 imene ndi for call online. Yetu ndikuziwiseni itha kukuonesani kuti ndili pa WhatsApp koma sigwira ntchito. Kumwamba ndikudabwisa inu. Tukuzani inu. Alright. Izimene zondizosazikirana. Usiku wabwino tweti. Nyimbo iyi kupita kwa Amakikafe Chakwera. Saulo Simakika. Sorry. Ikupita kwa kodi zina li. Kodi amati chani zina Achakwera. Kodi loyambirira jetimati chani? Lazarus Maikafe Chakwera.
osati Saulosi. Saulosi tikunena pano ndithu mzimu wa uuse mumtendere. Tinakukondani kumwa Mulungu ndithu wakukondesesani. Tipepese ndithu kunena kuti iyayi akubanja kwa Saulosi Chilima. Tikulira nanu limodzi. Tili nanu ndithu limodzi muchisoni. Kutereko kutchula zina kusitikumvetsa iyayi. Sitikumvetsa za imfa imene iyi. Ndi chifukwa chake tikufuna Lazarus Makafe Chakwera atule pansi udindo wace. Sakukwanira kukhala president azikonda anthu ake. President m'malo mokonda anthu ake akuapha anthu akewo. Mulera khungwa kwa mtundu wanji umene uyuyu azipita akapitirize ntchito yake kuchipiko. Kazi kasegula manda popeza ndi anthu okhala kale kumanda aona kuti apanga bwanji. Ndetu yavuta tu yalako atu zosatira zakuchipatala ndende zimenezotu. Uthululatu m'mimbamo. Koma nde musegula m'mimba atu. Koma nde matumbo ndi awiratu. Usanadye nkumapezeka wakhuta. Thupilo ndeli yayukapo tu president. Zizaoneka siku la kukolola. Lufewo ndizipita bwanji. Amalawi usiku wabwino. Nonse amene sinakupaseni usiku wabwino. Musadandaule mutha kukwera nawo mmawa mukwere nawo pa 06036299 9142. Akuti Lufewo tanena niso linambalayo. Chimwirabe. Kulira ndina susikilani. Amalawi mupulumuse misonkho yanu pateni pano mukapulumuse misonkho yanu. Osaopaso kumana kuti yayi tikuopa polisi ja ndiyanu mene jayi. Yayi tikuopa polisi ndiyanu amene anja. Komanso ndimafuna ndipereke uthenga uwu. Ngati mungazapeze kuti activist wamangidwa. Musalimbaneso ndizokama muombosa iyayi tikamutulusise pa bero. Ine ndikubwera ndi solution amama. This is the solution. Zoma sonkherana ndalama iyayi tisonkese ndalama tikamuombole kwa activist watu wamangidwa. No. Andabwesa solution ya nyuwani. Amalawi mukazangomva kunena kuti activist watu wamangidwa. Kwina kuli konse kuchokera Chitipa tunsanje konseko tu kuli mapolisi kumeneko. Nyamukani kabene basi ukayasa mapolisi. Mukangoyasa ipolisi yakuchitipa, yakunsanje, yakulilongwe, yangu kunkhota-kota, kublanta ya Chitipa, kuti ukuko kumachinjiri kuti mukangoyamba kuyasa mapolisiwo muona tu activist wanu atulusidwa pompo. Kuphasula mapolisi onse basi amuthawisira kwani. Amalawi kusesapo mapolisi onse muziko lathu la Malawi kumweta onse. Ngakhale kumaulako kupita kumene kukayasa mapolisi onse. Kukayasa maula ijayi. Chichiri njakali mweta kwemene jayi. Mukocheranji mapolisi yanu tikumufuna activist watu. Amalawi polisi kana kandi ya iniwa Amalawi. Sibweza kumanga ni chifo mukuteteza chuma chanu ndalama zanu misonkho yanu ikupita. Ndi inuyo ngati mukuteteza misonkho yanu musamawo peso kuti polisi chanchana. Wada polisi wakana khala kuti akuteteza ndalama sibweza kulimbana ndi Amalawi. Bweza kulimbana ndi achina Nkaka. Achina ndani uyuyu ya amavala trouser langati parachute iwu. Zikhale ngoma. Bweza kulimbana ndi anthu ngati amene wo. Inuyo apolisi mukana khala madolo. Bweze mukulimbana ndi amene wo. Zona mukalimbana ndi munthu amene afuna kuteteza misonkho yache. Amalawi musazayimve imeneyo. Mukazangomba kuti activist wanu wamangidweti. Musavutikeso ndi kumasonkha ndalama. Nyamukani nonse. Kukaphasula mapolisi onse. Mumuona atulusidwa mawa omwe. Ndapita iyi. Lufewo. Ndatokota. Mr. Kangaudi. Nambala yanga 0603629142. Pacha kuti mukuisakasaka Limpopo. Good night.